PPA tabata tin e presidensia di un di e komishonnan, e komishon di Ouderenzaken en Gezin, Commissie Ouderenzaken en Gezin. Anto pa nos sorpresa nos a bin wak ku tabata tin un centrale commissie net dia ku mi persona a huramentá, net un par di ora promé. Anto nan a saka e presidensia di e komishon aki for di PPA, òf nan a kit'é for di PPA, anto nan a duna Futuro. Anto den e reunion públiko aki boso por a ripará kaminda ku nan a purba hustifiká pakiko nan a hasi esaki. Laga mi ta hopi enfátiko riba e parti akinanan ku promé ku kampaña, nos ta papiando di mas di un aña pasá, partido PPA promé ku esei tabata tin e plataforma Pais, nos a kuminsá hiba kombersashonnan ku tur e gremio. Gremionan, por ehèmpel manera un opa, SVB, tokante di e tópiko di nos adultonan mayor. Ora ku nos a kuminsá haña informashon, lógikamente Plataforma Pais a pasa bai pa PPA. Den nos programa di gobernashon nos a pèrkurá pa pone puntonan al kaso, puntonan fuerte pa sali na vanguardia i dignidat di nos penshonadonan. Ke men, nos tin un trayektoria basta largo ta bin ta papia di esaki. E tempu ei niun hende no tabata papia di djele. Pa mi rekordá pueblo, den kampaña i na final di kampaña bo ta ta haña, por ehèmpel, djis pa mi duna un ehèmpel, ku un Mike Eman ta ta papia di redoblá penshun, despues Mike Eman a bira papia di 700 florin pa penshonadonan i na final no sa kiko a pasa kaminda ku ta 250 florin so el a entregá na e penshonadonan. Pero loke mi tin ta bisa ta ku ora di kampaña nos a para firme pa e penshonadonan, nos a sinta ku e penshonadonan i despues di kampaña den elekshon nos a haña e komishon fiho pa loke ta trata mayor, adultonan mayor i famia i nos a sigui komo frakshon di PPA na nòmber di señor Otmar Oduber e tempu ei pa yama diferente reunion pa duna informashon na un e parlamentarionan, pero tambe duna informashon, haña informashon di diferente gremionan. I pakiko esaki? Pa por fiha, pa duna informashon na gobièrnu i hasi preguntanan skèrpi pa gobièrnu por tene kuenta ku tur e nesesidatnan ku tin pa nos adultonan mayor den nan gobernashon. Ke men, si bo wak e komishon ku a traha mas duro den parlamento tabata e komishon liderá pa frakshon di PPA.